Hélène et Brian, quand la pluie scella leur cœur. La pluie fine du matin tombait sur la ville tranquille de Chilhood. Hélène, nouvelle élève à la High Street School, marchait seule dans la cour, serrant ses livres contre elle. Son regard fuyait les groupes d'élèves qui riaient entre eux. À la cafétéria, comme chaque midi depuis son arrivée, elle s'installa au fond, à sa table habituelle. Personne ne lui adressait jamais la parole. Elle mangeait en silence, ses écouteurs dans les oreilles, un œil sur son assiette, l'autre perdu dans le vide. Ce jour-là, pourtant, tout changea. Un garçon traversa la salle, plateau à la main. Grand, athlétique, la peau couleur café, un sourire éclatant qui semblait réchauffer la pièce. Ses yeux se posèrent sur Hélène. Il s'arrêta, se pencha légèrement. « Salut, je peux m'asseoir avec toi ?» Hélène le regarda, surprise. Pendant une seconde, elle pensa qu'il se trompait de personne. « Oui, bien sûr », répondit-elle timidement. Il s'assit, posa son plateau avec assurance et croqua dans sa part de pizza. « Moi, c'est Brian. T'es nouvelle, non ?»« Oui. »« Hélène », répondit-elle avec un petit sourire. Ils échangèrent quelques phrases, Brian posant des questions, Hélène répondant de plus en plus à l'aise. Ils plaisantaient, elle riait doucement. Mais soudain, une ombre tomba sur leur table. Annie, la fille la plus populaire du lycée, les mains sur les hanches, fusillait Hélène du regard. « Non, mais... T'es sérieuse ?» dit-elle d'une voix hautaine. « Tu crois vraiment que t'as le droit de t'asseoir avec Brian ?» Sans attendre, elle attrapa l'assiette d'Hélène et la jeta au sol. Les pâtes se répandirent sur le carrelage, éclaboussant les chaussures de la nouvelle. Puis Annie écrasa la nourriture de son talon, un sourire cruel aux lèvres. La salle devint silencieuse. Brian se leva d'un bond. « Annie, ça suffit !» tonna-t-il. « T'as perdu la tête ?» Elle haussa les épaules. « Je te rends service, Brian. Elle n'est pas de ton monde. »« Va-t'en !» coupa Brian, le regard dur. « Maintenant !» Rouge de rage, Annie tourna les talons et quitta la cafétéria. Brian ramassa la serviette d'Hélène et la lui tendit. « Je suis désolé, » dit-il doucement. Hélène secoua la tête. « C'est pas ta faute. » En fin de cours, Brian l'attendait à la sortie. « Viens, je te ramène, » dit-il avec un sourire. Hélène hésita, puis accepta. Elle le suivit jusqu'au parking et resta bouche bée devant la Bugatti Veyron noire étincelante. « C'est ta voiture ?»« Ouais, » répondit-il en riant. « Monte !» Ils roulèrent à travers la ville. En passant devant une petite boutique, Hélène demanda, les yeux brillants, « Ça te dit une glace ?»« Bonne idée. » Ils descendirent, prirent chacun une coupe et s'assirent dehors. Le soleil commençait à décliner, mais leur conversation rendait l'air plus chaud, jusqu'à ce que deux hommes tatoués, le regard mauvais, s'approchent. « Hé, ma belle, laisse tomber ce gars et viens avec nous. » Hélène recula instinctivement. Brian se leva, se plaçant entre elle et eux. « Dégagez !» Le premier tenta de le pousser. Brian répliqua d'un coup rapide, le faisant reculer. Le second sortit un couteau. Brian le désarma d'un mouvement sec et le repoussa violemment. Puis, un bruit sec. Bon. Une balle perdue vint frapper Brian en pleine poitrine. Son t-shirt blanc se teinta immédiatement de rouge. « Brian !» hurla Hélène, le rattrapant avant qu'il ne s'écroule au sol. La pluie se mit à tomber, comme si le ciel lui-même pleurait. Trempée, Hélène serrait Brian contre elle, ses larmes se mêlant aux gouttes. « Reste avec moi, je t'en supplie. » Elle réussit à le traîner jusqu'à la voiture, fonça à l'hôpital. Les portes battantes se refermèrent sur lui, emporté par les infirmiers. 2 jours. 2 jours sans dormir, sans manger. Hélène restait assise dans le couloir, fixant la porte de sa chambre. Et enfin, un murmure. « Hélène !» Elle se précipita, les yeux embués. « Tu m'as fait tellement peur. »
sanglota-t-elle. Promets-moi que tu ne me laisseras plus jamais seule. Même pas une seconde. Brian, faible mais souriant, serra sa main. Je te le jure. Elle posa ses lèvres sur les siennes. Dehors, la pluie cessait, laissant place à un rayon de soleil. Mais dans leur cœur, ils savaient, rien ne pourrait plus jamais les séparer.